Lasonlo je, dak VGR, VGR alaso alongle kahumri dam, dak abang ke eviction nangji pu la kahumri dam ahut abang. Jasemet Karbi akhei atum aphan Bihari atum ekdom kechok karbu avi pale sen anlo, lasi ningduklo. Pini labangso alam ke kosonsi kepho nangkok ma, lake nelitum APHLC ahin pen kedamtang ningkan thom phli aphrang tame je pubomlo, separate electoral bonai nangji. Halaso arni pen jongsi Karbi Anglong team mate Karbi Anglong a-CM akhei Tuliram Ronghang jongsi labangso separate electoral jongsi alang selam-etlo pute, atumi ason ke Karbi atum areng kesoji apot mata ave pilo pute, alanglitum ajak kongkom hekji. Labangso electoral ingthan thedet ajoine si atumi ke labangso akesung pho nangkoklo. Pilo pute Bihari atum lapu-an lo apor nong ke Karbi akhei aphan abang phere dorde. Lalo lasi jasemet ning keduk ke CM akhei lapuson a-Karbi atum aphan kachinghon thekthe. Lasi nelitum APHLC ahin pen ke alangli CM kechoji a-ot kalilo. Athema alangli Karbi Anglong kacheraikom thekthe a-CM penaklo. Lasi Karbi akhei aphan jongsi raikom nangji pute, prapjin pen labangso separate electoral arni ko-ong pen APHLC atum akemang la pachun nangpo. La chunche tik pulote Karbi atum ke ansose areng ahuso elang. Lapen ako Karbi Anglong, Karbi akhei atum an aphan neli pen kachiningri kangtung lahenlo. Ilitum non apor Karbi atum ning isipet kedo nangji aporlo. Lasi ilitum ahemprek kehang ningkan 72 pleng-etlo. Non pu-an ta kopisi itum Karbi Anglong hemprek longledetlo pulote Karbi akhei atum ning isipet kedo thekthe ajoinelo. Lasi non ephrang kevangji tame itum Karbi akhei cherap chetodunde, epok aphan chotlang pute, non ningkan 200 le nangle thu tame Karbi Anglong amat ke hemprek amatsi van masi un-elo. Lahenlo neli ahin pen lam ke chalo. Public patumi arni kangsam Phelangpi along ilitum Inglong aso ahavar along nangkeplengdun huk hala Bihari akhei atum VGR lapen VGR alongle laso inquiry dam mate kelang dam. Halaso apor ahut nangkechirui ahut ilitum asong chapo mate la kelang dam bang throk bang throksi ariso atum aphan Bihari atum tong sokot thurpak pen chikongpak pen agari ajat pharang nupilo lapen areng atum ta paso non hospital along. Laso aphuthak si pini nelitum APHLC ahin pen ningduklo lapen ningpunglo lapen therak meme pik-anlo. Athe piloma pulo tangte emethang alongri along chit an tame ilitum akejok van ave. Emethang alongri along chedokok an tame bang akengpak arum along si dodun nang. Tangte ilitum akhei atum kodak apirthe si dodam nangpo. Kodak apirthe kedodam pen ilitum kejok van kelong unpo pu laso abang mane cherju meme. Lasi ladak ilitum kepudamji abang ke lahenlo. Bangso VGR alongle eviction nangji pu lake abatai batai lo kehang. Sitame Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum, alanglitum lahei atum aphan ke tharle damdesi hala ilitum arat atum aphan si kaike tame pasung. Lasi non het jong nini nithom aphrang tame alangli Sarthe Kramsa sitame, alangli hala Forest Board Chairman Sarthe Kramsa sitame ilitum arat aphan therdamlo. Ladak dolongle, nangtum chinine ma pu rat aphan kether kehap. Tangte pini Sarthe Kramsa aphan tame arju meme. Alangli tame dihu isi ke khei asong chapo pusi kachikronglo, alangli KSA lo. Non ke politics along lutdun choklo. BJP mate RSS atum along lutdun choklo. Tangte non apor alangli kopisi puji pini ilitum arat mate ilitum ariso atum mane areng suda bang arideng lo. Tangte alanglitum hala, alangli kopilo hala dak keningje dunpo. Lason dak thaksi pini dak Uttar Borbil along sitame, Uttar Borbil along tame lason dak thak alongle dolang, VGR alongle. Ladak sitame KSA asong chapo atum aphan koktan koktan lake che aso atum ke kesap karbu. Tame pini an tame ilitum laso akesung ilitum chok un-elang. Laso pusi nelitum APHLC ahin pen ke pinremlo lapen APHLC ahin pen ke hodai ta ningjeverlo. Ilitum epok aphan chot kechematha nangji non ma. Ilitum akhei jok nang sera, ilitum akhei jok nangji pulo tangte Constitution along ilitum aphan jakong nangji pi hala Sixth Schedule ajakong do-an ilitum chelonglap nangji. Non ateng pulotangte ilitum hemprek le longlok sitame bang nangchodetji hala Tripura ason. Lasi aphrangsi abangke APHLC atum ningjeverlo. Hemprek longle aphrang Sixth Schedule chepangtanglap lonang. Che Sixth Schedule ajakong chepalonglap nang, Sixth Schedule ajakong ateng pen ilitum sai chiklem long nangji methang adet jali alo. Hodai tame ningje kailo ilitum akhai J.I. Kathar sir sitame, tame pinan a-leaders atum ke politics ale kachoet ajoine nangchingnek dunrong. APHLC akachesong atum aphan nangjakong nangpapungji aphan nangchelem dunrong ba ason bidi lang nangklem dunrong bidi. Lasi nelitum ke puthiplo, Sixth Schedule paragraph 20 ateng pen, mate paragraph 2 subparagraph 7 ateng pen ilitum chiklem longle tik abangke ilitum akhai jok un-e. Lasi non pini chot kali laso akhotna ke, laso akesung ke ilitum non ephrang ta phobom selang lapen kedamtang ta pho-olo. Lake ako non ke phrang tame ansose se pho selang. Athe dak ke bang si nangpleng huplo. Lasi non long walk, long walk to justice, do or die pu kachesong ta lahenlo athe pu. Nelitum APHLC asong ke. Laso akachesong plengple tik ke nelitum, laso akemang plengple tik ke nelitum chesongji pu kaningje ke lahenlo tame Tuliram Ronghang non ta ano cheden lang. Pini Guwahati High Court pen toyalo. Nangtum Karbi Anglong along ke paragraph 20 ateng pen ke ladak ke inglong havar apot nangtum paragraph 2 lapen subparagraph 7 ateng pen nanglitum sai chiklem moi pu order nangpilo, ta pini Tuliram Ronghangpi pusi klemkledetlo. Lasi non patumi akhotna along sitame Tuliram Ronghang ta adai do. Alangli hodai tame keche aso aphan kanghon pik ajoksi pini lapu-an alom kethe. Lasi non Tuliram Ronghang aphan nelitum APHLC ahin pen kipu kangtung abangke jongsi nangli Karbi akhei aphan jongsi kachinghon do pulotangke Pawan Kumar Rai aphan pini amat nangli jail pen joktha. Pini amat nangli ingsai tha. Arpu pen kepasun chot kali, pini jail dal thap ding Pawan Kumar Rai aphan. Pawan Kumar Rai jongsi karchak ave pulotangte pini laso a-Bihari atum pini Karbi akhei aphan nang-attack kedetji pulo. Ta pini Pawan Kumar Rai karchak mane nangli si karchak lo. Lasi Doctor Tuliram Ronghang nangliphan nangpulo, nangli ta inut Karbi api, Karbi abangpi apok arlo pensi nangli ta nangli mahang nangthek. Non ilitum chethrak mi. Dak Karbi Anglong along 26 constituency angbong pen arleng kethe ke, Karbi arleng kethe ke bang 24 do. MLA bangphli pen bang kethom ke Karbi apai apok arlo pensi amahang nangtheklo. Pini hala MP, MP ta in ha Delhi arongsopi kachotoidun a-MP ta lata Karbi apai apok arlo pensi amahang nangtheklo. Pi pulo nanglitum mathathedet. Karbi avi ave ma nanglitum? Karbi avi ave ma nanglitum? Hala bang 22 arleng kethe atum CM pen chenglok, EM, MAC nanglitum Karbi achulang le kecho kali ma nanglitum? Karbi api apok arlo pen le nanglitum nangli mahang nangthek kali ma? Pini ilitum arat atum konane don 20, don 30 chukim damlo putangte nanglitum kepasiksak kether kehap dam. Tangte pini imek hini theklonglo, ladak ke dolongle, PGR, VGR alongle along ke lake inglong arat atum ladak alongle ladak ke bi phak chainong chelong kepachopan athai pu theklong pilo hem pachikimthi. Pilo nanglitum therdam haidet pini arni anta. Lasi nanglitum aphan nangkarju kangtung. Lasi rat atum ta chini nangpo. Non apor, ilitum akhei kesung apor lasi epok aphan chematha chok kechokchelo. Pini konane BJP a-meeting, konane election apor lo tangte alanglitum monit kepa-ongji aphan hon keron amen pen, self help group atangka keronji amen pen, Orunodoi a-form ke-fill up ji amen pen, job card ka-fill up ji amen pen, ration card ka-fill up ji amen pen alanglitum monit kepangrum, so atum aphan. Pini khei akesung along pi pulo nanglitum nangli mek chechardundedet ke. Pilo nanglitum nangli mek konatsi kedolo nanglitum. Nanglitum aphan rat atum nangpahai ke pilo, Karbi akhei aphan nangpasungnoi, laso alongri pavirnoi pu tong nanglitum aphan rat atum nangpahai ma. Lasi nanglitum jongsi klem thekthe pulo tangte APHLC asong ke nangpudaklo, pini amat nanglitum council along pen arpu chi-o lamoi keklem thek atum papadona. Keklem aning kehang atum papaklemdona. Pini khei longri apharman kechesong piji, khei longri apharman keklem piji aning kehang atum le papangni nang laso council along. La MLA atum ta nanglitum nangchi arpu nangchi noi. Ladak Harsun ker ke demand chot ke chokche. Ladak train ke demand chot ke chokche. Nelitum Harsun ker nangne. Dak le nelitum inglong along hanso do, tihaso do, nelitum Harsun ker pichete dikilo. Harsun ker nangne. Nangtum MLA atum rat aphan kehang. Non khei akesung nangmek chechar dun ma? Nangtum Karbi achulang le kecho kali ma? Karbi a-ong avi le nangtum keman kali ma? Pini rat akesung hangjo hodai ma. Si dak nelitum aphan neli mek nangpaluri. Si don atum, rat atum, atong ano arat atum sitame non apor abangke ilitum kematha keparsik nangji akenangsot lo si. Pini dak APHLC asong pen kepudaklo, ilitum akesung jongsi jok nangji pulo tangte, nohok apirthe le ridam ta thekdam longlo. Longdamdelo. Ilitum iphu solo pulo tangte doctor hem dam nangji. Ipo keso ma, ma kopine malaria ma, ma kopi ma jaundice ma, halaso a treatment nangkelong ateng masi doctor atum ma ilitum aphan se nanglangji, biji, injection, saline tame nangpiji. Ansi ilitum keso meji. Lasi non ilitum akhei akesung ke ajat a-medicine ta longdamdelo, ilitum ke keche aso atum aphan dak pen voter ingthan nangpo, jakong pavedet nangpo. Pini MAC arleng kethe kepekpon ajoine si pini bang jakong nangchelongdun loklo. Pini sakori kepipon veret ajoine si bang jakong nangchelongdun loklo. Pini longle phelang kahodai lap ajoine si pini jakong nangchelongdun loklo. Tangte ilitum cherjudam sena. Pini Bihar adet along ilitum dodun pen ilitum aphan arleng kethe nangpathur longji ma? Pini longle phelang nangpekji ma ilitum aphan? Pini ration card, job card, Orunodoi, kaprek kaprek hemso ilitum aphan nangpiji ma? Cherju sena. Lasi ilitum a-medicine ke, laso bemar akesung pen chepajokji pulo tangte Sixth Schedule ajakong chelongvek nangpo, don atum. Hala Sixth Schedule ajakong helo ilitum inglong arat mate Karbi arat atum ilitum adovai injection lo an mati ke ilitum laso akesung pen me-un-e. Si kadokave aphan mai choningrilo. Non apor ilitum ning isivet pen dolonang, ning isivet pen chesonglonang, kali pulo tangte ilitum non kevangji arni ke ilitum anso sesi kesung long, kesung konang serang don. Lasi alamthe ta pading-o-elo, kadokave arat tame non akesung nanglitum social media along tame theklonglo, laso aning kipung nanglitum ta ning chebi hanoi. Lapen ako ijusi alamthe lo, ilitum Karbi atum ke ining kipung ta malom sue, lapen ining keme ta malom sue. Ta bang akhei ke iphong aning kithi tanglo pulo tangte tongtong juje. Pini ilitum ining kipung ke malom sue. Pini Hemprek amen pen arlo kedo asong aphan ta chongthu lap hele pachi ari chimu lok lap Hemprek pipedet. Aning pulo. Pini Narendra Modi, Amit Shah atum kevang anta Karbi Anglong along Hemprek alam ta ningje kangke. Parsi Festival ahut ta India President, akethenei India along akethenei President Droupadi Murmu kevangji puta Guwahati an pavangchot lata Doctor Himanta Biswa Sarma abang pachiruijui lata ini aning pung thekthe. Tangte pini India along non BJP a-government atum ke akethenei komat dolang. Pini Narendra Modi ta vanglo, Amit Shah ta vanglo, pini Droupadi Murmu aphan ta pachiruijuilo. Ta madu tame Hemprek alam ningje kangke. Ta ilitum aphan ke imek ko kopine meng ason meng le phiju kelem asonsi ilitum aphan kelem. Ta ining pung thekthe, laso aning kipung ke malom sue. Lasi kechokche aphan jong dakhai nangpo, lapen kejong chot kali ilitum akam ta klem nangji, halaso akam keklem ke nelitum pudaklo. Election apor parem vek nangpo jongsi rada dia aphan keklem pi aning hanghe patum aphan ke. Lahelo, kardom.